Lalu mereka bertanya, apa yang terjadi dengan Buhairah Tabariyah? Masih adakah airnya? Maka orang-orang Arab ini menjawab, ya, airnya masih lagi banyak. Nanti sampai masanya ia akan mengering. Saat itulah Dajjal akan keluar. Mengapa Allah ciptakan ini Dajjal? Ini adalah ujian. Ahasiban nasu ayyutsraku. Apakah manusia itu menyangka mereka ayyutsraku dibiarkan begitu saja? Ayyaqulu amanna. Mereka berkata kami beriman. Wa hum la yuftanun. Padahal mereka belum diuji. Fatana, ujian. Bila kita menemukan batu, kayu hitam, kita tak tahu apakah ini sampah atau ini emas. Kalau emas, maka dia mesti fatana, diuji. Menguji emas, dibakar dia dengan api. Manakala kita bakar dengan api yang amat sangat panas, meleleh, hilang hitamnya, tanpa cahayanya, berarti dia emas. Sedangkan manusia diuji dengan kematian anak, maka saat itu dia bersabar. Diuji dia dengan harta, maka dia bersabar. Diuji dia dengan kehilangan, maka dia tetap bersabar. Tapi manakala diuji dia dengan Dajjal, saat itu dia tidak termasuk orang-orang yang lulus ujian Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah Ustaz Abdul Somad yang memberi tazkirah tentang Dajjal itu lulus daripada najah, berhasil daripada Dajjal? Belum tentu lagi. Kita tetap berdoa kepada Allah. Kita tak angkuh dan sombong dan berkata, mana Dajjal itu? Aku lulus daripada ujian Dajjal. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, sesiapa sahaja yang dalam hatinya mithqala habatin min khardalin min kibrin, ada sombong sebesar biji sawi, angkuh, semua kerana pertolongan Allah. Andai anak kita yang lucu dan cantik dipuji oleh orang, oh comelnya anak ini, kita berkata alhamdulillah. Ucapan alhamdulillah mengembalikan nikmat ini kepada Allah, menyelamatkan kita daripada hasad, menyelamatkan kita daripada takbur, menyelamatkan daripada penyakit ain. Sebab daripada ain muncul daripada sifat angkuh, sombong, sifat iri dan hasad. Maka manakala datang pujian Allah, Masya Allah, ini luar biasa, ini hebat, kita berkata Allahu Akbar, kerana ada yang lebih besar daripada nikmat ini. Siapa dia? Allah. Balikkanlah segala sesuatu kepada Allah untuk menyelamatkan. Apakah Dajjal ini sudah datang, akan datang, atau sedang ada? Maka hadis diriwayatkan oleh Fatimah binti Qais. Hadisnya sahih, tidak ada keraguan di dalamnya. Hadis yang paling tinggi kualitinya adalah sahih. Di bawah sahih adalah hasan. Di bawah hasan adalah dhaif. Di bawah dhaif adalah maudhu'. Hadis palsu, tak boleh dipakai sama sekali. Sedangkan hadis dhaif masih boleh dipakai. Sepakat ulama ahli hadis, bila hadis itu dhaif tapi dia cukup 5 syarat, masih lagi boleh dipakai. Pertama, dia tidak bicara masalah akidah. Bila ada hadis dhaif tentang akidah, gugur, tak boleh pakai. Yang kedua, dia tidak bicara tentang halal haram, kerana hadis dhaif tak boleh menetapkan hukum halal haram. Yang ketiga, tiada perawi periwayatnya kazab, pendusta. Sebab dia kazab, maka hadisnya maudhu'. Yang keempat, dia masih lagi bernaung di bawah hadis sahih. Contoh, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Hadis dhaif tapi masih bernaung pada hadis sahih yang menyuruh untuk berdoa. Contoh, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Hadis dhaif tapi dia masih bernaung pada hadis sahih, maka masih boleh diamalkan. Yang kelima, dia untuk fadail a'mal, untuk memberikan motivasi, untuk memberikan semangat untuk beramal. Utlubul ilma walau bisin, tutul ilmu walaupun ke negeri Cina. Hadis dhaif tapi masih boleh kita sampaikan, kerana ianya memberikan semangat untuk belajar, menuntut ilmu. Maka hadis-hadis semacam ini kita temukan banyak dalam kitab-kitab. Bila ada orang mengatakan, jangan pakai kitab ini sebab isinya banyak hadis dhaif, jangan pakai kitab ini sebab banyak hadis dhaif. Bila demikian, maka kita tidak akan pakai Sunan Tirmidzi, sebab dalam Sunan Tirmidzi ada hadis dhaif. Kita tidak akan pakai Sunan Abi Daud, sebab dalam Sunan Abi Daud ada hadis dhaif. Bahkan kita tidak akan pakai Muwatta' Malik, padahal kitab hadis paling tua yang ada saat ini Muwatta' Malik. Malik meninggal tahun 179, lebih tua daripada Imam Syafi'i, lebih tua daripada Sahih Al-Bukhari. Tapi maknanya
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakhlu Baisan hari ini berkurang, bahkan sebagiannya mati, pokok-pokoknya mengering. Bagi sesiapa yang tak percaya, pergilah ke Baisan, menyaksikan bagaimana batang-batang korma Baisan mengering dan mati. Padahal dulu semua mereka memakan buah korma ini seperti korma yang ada di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Lalu kemudian dia bertanya, bagaimana dengan Buhairah Tabariyah? Buhairah danau seperti Al-Bahrul Mayyit, letaknya di Palestin yang sedang dijajah oleh Israel laknatullah alaihi. Lalu mereka bertanya, apa yang terjadi dengan Buhairah Tabariyah? Masih adakah airnya? Maka orang-orang Arab ini menjawab, ya, airnya masih lagi banyak, nanti sampai masanya ia akan mengering, saat itulah Dajjal akan keluar. Subhanallah, Masya Allah, hari ini terjadi kekeringan yang luar biasa. Persediaan air Israel diantaranya adalah dari Buhairah Tabariyah, Danau Tiberias, dan itu sekarang sedang mengalami kekeringan. Ke pengurusi masjid supaya Ustadz Somad jangan datang lagi ke Selangor, sebab dia menakut-nakuti sahaja. Makna kaji kita malam ini adalah supaya kita berhati-hati, waspada, ajarkan anak-anak membaca Al-Quran, berzikir, selepas itu serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Fa idza azamta, bila engkau sudah azam kuat, fatawakkal 'ala Allah. Jangan terlalu lama banyak berpikir. Kita disuruh berpikir, afala ta'qilun, afala tatafakkarun. Tapi ada yang lebih hebat daripada berpikir adalah beramal.